Бысымы гуащэх, хьакӏэр зикӏасэх, Гъомылэр хьакӏэм дэшъоугощ. Шъуибын унагъо хэрэхъу итхъагъо, Ерэлъ егъашӏэм чэфыр гушӏуагъор. Бысымы гуащэх, бысымы гуащэх, Шъуидэхэныгъэ зетэгъэӏэт, Шъуидэхэныгъэ тэ шъуиорэд. Зыкъэзгъэхьазырыгъ. Псынкӏэу пшӏэу щаим удешъощтмэ, кофе удешъощтмэ, ӏэрыфэгъу. Гущыӏэм пае, уадэжь зыгорэ къихьагъэмэ, зы кӏэщыгъо горэ щаим дытебгъэуцо пшӏоигъоу ӏэшӏухэм ащыщ горэ мэхъу. Афэдэу адыгэ къуаер хэлъэу джы зы шӏыкӏэ горэ къэдгъэлъэгъощт. Тарталеткэ тэӏо, хьазырэу тучанхэм ателъы, шъоу. Дэшхо. Дэшхор сэри къэзгъэхьазырэу, ори мам уушъхъэигъэр арыми хъущтышъ, ари дгъэфедэщт. Джыри къуаехэр, адыгэ къуаехэр къэштэн фай. Къуаехэр мыхэр матэ зыфаӏорэр ары. Цышэ Казбек къэтынэ тесхы зыхъукӏэ мы фэдэу къызеӏэ, къысетых, мы фэдэхэр къысфарегъащэх. Зэхихыгъэти, ащ фэдэу бысымгуащэ зэрэтесхытыр мыри къысфаригъэщагъ. Мыдэ мы къуаехэр гъэтэкъуагъэхэу мы фэдэу ащэхэрэм щыщ, мары олъэгъуа упкӏэтэгъахэ мы къое гъозагъэм фэдэ. Джа фэд сищыкӏэгъэтыр. Къызэтесэхы. Ары олъэгъуа тэкъогъахэхэр. Мыр къэзгъэкӏотыта? Ары. Нахь шъхъэи пшӏыжьми хъут мыхэр. Къое гъугъ. Къое гъугъ, ары. Тыгъэкӏагъэ зыфаӏорэ къуаем фэд. Мырми фэдэу мы тарталеткэхэр нахь инхэу щыӏэх. Ау сэ мы фэдэр нахь ӏэрыфэгъу. Ой, ипхьэрэ дэшхори, къуаери ушъхъэигъэшъы, мыри шъхъэеу, ӏо зэтӏо гом бзылъфыгъэмкӏи нахь ӏэрыфэгъуба, ецэкъэщтми сыдми шӏи, мы фэдэу нахь инми хъущт, ау сэ мыхэр нахь къыхэсхыгъэх. Джыдэ мыр тыушъхъэин, джыри тӏэкӏу нахь шъхъэи хъуным пае, джы мыр мощтэу исэлъхьэ. Олъэгъуа? Гъэшӏэгъон. Ар зы. Мары. Ишъхьаигъэ шъо шъузэрэфаем фэд къызэрэсӏуагъ. Къуае гущыӏэм пае такъырэу ибгъэӏысэу, дэшхори мы фэдэу мыр зэгоутэу мы фэдэу теплъхьэми хъут. Ау ани нахьи сикӏас гущыӏэм пае мы мы фэдэу тшӏыхэрэм анахьи мы такъырхэм анахьи. О ушъхъэи хэплъхьагъэр ар гъэушкъоигъэр нахь нахь дэгъу мэхъу. Мары, мы фэдэр хаплъхьэми хъущт. Ау ай фэкӏэ шъоу. Къэпшӏагъа? Шъоу мощтэу хэтэкӏэшъ. Мыр шъоумрэ къуаемрэ дэгъоу къызэдекӏушъ арын фаеба? Дэшхори къекӏуба? Ары, дэшхори къекӏу. Джыри зы. Мы ӏалъэхэр пымылъмэ хъущтэп аӏуи, ӏалъэхэр пыолъхьэ, арау кӏо сыд сызэреплъырэмкӏэ бэмэ къаӏо, бысымгуащэ къеплъыгъэхэм ӏалъэ пымылъэу ышӏыгъаӏо шъхьаем сэ цӏыф куп згъэшхэщтэп ныӏа сэ. Мыр къэзгъэлъэгъоныр ары симурадыр. Общепит зыфаӏоу шхапӏэхэм ӏоф ащызышӏэхэу ащыпщэрахьхэрэм афэдэхэм мы фэдэ ӏалъэхэр апылъэу афэдэ ашӏыми хъущт. Ау тэ къэдгъэлъэгъощтым пае ӏалъэ ищыкӏагъэу слъытэрэп сэ. Арышъ, ар зыпысхынэу нахь ӏэрыфэгъу. Джы мы фэдэу къое заулэ исэлъхьэ. Шъоур шъоу дэгъу. Къыпэчъыщтыгъэ. Джащ дэшхо. Мощтэу тесэтӏапӏэ. Гущыӏэм пае зэкӏэри мы къуаемрэ дэшхомрэ ипхъэу шъоу кӏыӏу пшӏыжьын хъут. Шъхьадж зэрэфай. Зи афэдэу иӏэп мэхьанэ сыд фэдэми пэпшӏыщтыр. Мыри джа фэдэу тэшӏы. Адэжь щӏыналъэуэ си псэм и плъапӏэуэ си пщӏыхьым хэтыр уэ зыр къудейщ. Адыгэ пшыналъэ си гур игъафӏэуэ гупсысэ ӏэфӏым сыхедзэр уей. Адыгэ хабзэ пшынэри бзэрабзэмэ, щауэм и пщащэр утыкум къыдеш. Джэгур дахащэмэ, ӏэгури дэщащэмэ, фӏылъагъуныгъэми.